Ытти хыпар пирки. Чӑваш Республики килти хушма хуҫалӑхра сӗт туса илес енӗпе Атӑл федераци округӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Нумай ял ҫыннишӗн ҫакӑ тупӑш тумалли пӗртен-пӗр ҫӑлкуҫ. Анчах та ҫу кунӗсенче чӗртавар хакӗ чакать. Ҫавна шута илсе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Николаев кашни ӗне пуҫне субсиди уйӑрас ыйтӑва хускатнӑччӗ. Халӗ халӑхран заявленисем йышӑнма тытӑннӑ. Ку ӗҫе мӗнле йӗркеленипе кӑсӑкланса Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Муркаш районне ҫитрӗ. Ирхи ултӑ сехет. Исетерккӗсем хӑнӑхнӑ йӗркепе лавкка патнелле тулли витресемпе утаҫҫӗ. Сӗт пухакан машин кунта кашни кун килсе чарӑнать. Ял ҫыннисем субсиди тӳлеме йышӑннине пӗлсен хавхаланнӑ. Ӗни пӗренчӗх-ха та. Тен, малалла ӗне шутне те пысӑклатӑпӑр, пӗлес ҫук. Машина килет улттӑ ҫур валли, эпир вара тӑратпӑр та килетпӗр улттӑ ҫурна валли ҫакӑнта сӗт пама. Кашни ирех ӗҫе кайнӑ пак. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет. Пире, ялта пурӑнакан ҫынсене, килте хушма хуҫалӑхра выльӑх, ӗне выльӑх усракан ҫынсене ҫавӑн пек пулӑшу, субсиди парса хавхалантарнӑшӑн. Сирӗн мӗн чухлӗ пулать субсиди? Икӗ ӗнешӗн ӗнтӗ пӗрер ӗне 3 пин те 300 илсессӗн 6 пин те 600 тенкӗ тухмалла. Чуманкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Николай Белов палӑртнӑ тӑрӑх, ӗне шучӗ чакса пырать. Ял тӑрӑхӗпе илсен 309 пуҫ. Исетерккӗре сакӑрун пӗрре. Ҫак ялта малтан анчах калаҫса тӑратпӑр. Тӑватӑ газу пулнӑ пулсассӑн халь паянхи куна виҫӗ газу ҫашкал в среднем вӑтӑршар пуҫлӑ газусем, елкӑсем те пулаҫҫӗ ӗнтӗ, сумалли анчах мар. Ҫавӑн пек чакать кӑштах. Вӑл ҫыхӑннӑ ӗнтӗ ял халӑхӗ ватӑлса пырать. Ҫамрӑксем ӗне выльӑх усрасшӑнах мар. И хулара пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ ытларах. Ялта ӗне шучӗ чакса пырать. Исетерккӗсем ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа сӗт хакӗ пирки те, субсидие кам тата мӗн чухлӗ илессине те сӳтсе яврӗҫ. Хыснара пӑхса хӑварнӑ 185 миллион тенкӗ. Ҫакӑн валли пирӗн ялсенче 55 пин те 600 ытла ӗне тытаҫ. 39 пин хушма хуҫалӑхра. Ҫак кашни ӗнешӗн пӗр ӗне тытакансене 2 пин те 300 тенкӗ, икӗ ӗне тытакансене 3 пин те 300 тенкӗ кашни ӗнешӗн. Виҫӗ ӗне тытакансене кашни ӗнешӗн 4 пин те 300 тенкӗ пӑхса хӑварнӑ пама ӗнтӗ. Кашни ӗнешӗн ҫак укҫана июнь хыҫҫӑн заявленисене йышӑнма пуҫлаҫ поселенисем. Вӗсем уже хатӗрлеҫ списокӗсене ӗнтӗ. Ял тӑрӑх администрацине килсе заявлени ҫырса памалла пулать. Ял тӑрӑхӗ лартать отметка кашни килте миҫе ӗне выльӑх тытнине ӗнтӗ. Ку пулӑшӑва пӗр хут параҫҫӗ. Заявленисене ҫулталӑкӗпех йышӑнаҫҫӗ. Ӗне тытакансене никама та пулӑшусӑр хӑвармӗҫ. Поселени специалисчӗсем тухса ҫӳреҫҫӗ, заявление ӑнлантарма тӑрӑшать, ӑнлантараҫҫӗ, мӗнле заявлени ҫырмалла, ҫавӑн пекех асӑрхаттараҫҫӗ, выльӑх пуҫне чакармалла марри ҫинчен, ҫавӑн пекех ӗнтӗ ӑнлантараҫҫӗ ҫак хыҫҫӑн те хыҫҫӑн отчетсене тӑратасси пирки. Ну, пӗтӗмӗшле ӗҫӗ нумай тесе каламалла, нумай тесе каламалла. Ун пек ыйтусемех, ҫивӗч ыйтусемех халӑх ҫӗклемест, ну, савӑнӑҫлӑ йышӑнчӗҫ. Исетерккӗре тата ытти ялта пухнӑ чӗртавара Муркаш райповӗн сӗт йышӑнмалли пунктра кӗтсе илеҫҫӗ. Кунта икӗ сехетре 21 тонна сӗт сивӗтееҫҫӗ. Малалла ӑна ытти предприятие ӑсатаҫҫӗ. Ялсенче пуҫтарнӑ сӗте ҫакӑнта пӗр ҫӗре пухатпӑр эпир. Пирӗн ирхине ҫичӗ машина тухса каять сӗт пуҫтармашкӑн. Тӑваттӑ ҫурӑ, тӑваттӑ ҫурӑсенче тухса каяҫ те. Эпир ҫич сехет ҫурӑна валли ҫакӑнта сӗте пӗтӗмпех илсе ҫитеретпӗр. Субсиди парса хавхалантарни выльӑх шутне пӗр шайра тытса тӑма пулӑшасса шанаҫҫӗ республика ертӳҫисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.